Tago d'excep de la parta tro disoligio in Amsterdamo. Bonvenon, kai estas bella vespero. Hodio en Amsterdamo orienta. Autunas sed mille. Do mi clopodas trovi la gioian parton della vivo. A parte chi am la vivo io mette batas vin che ti occasi sal mi lasta tempe sed do mi profitas la occasion cun mediti cun vi por trovi ion chiu valoras la penon por daure promeni sur citiu tero do mi lasa svina la medito, estu sanai, estu fortai, estu esperplenai. Saluto nel Amsterdamo. Saluto un kai bonvenon al nova Zamenhof a medito. Mi volas leghi con vi, ci sabate. Letteron mallongan de Zamenhof al Marie Hankel, chiun mi devas confessi mine conas, sed shainas che Zamenhof sendis multa in letteron al citiu signorino, cae tio esas uno e la nepresitai letteroi, gis nun nepresitai letteroi, el pagio quincent sestexes, rande della fino, Zamenhof sendas la sequa in vortoin al Marie Hankel. Cara signorino, mi persone nenion havas contra la usado de voci en la senso chiun vi montris, sed mi dubas ciu la esperantisto e gin volonte acceptos, char tio estas esprimo germana au plivere hebrea biblia, quiu por aliai popoloi eble estos necomprenebla au ec stranga. En ciu ocaso la autoroi povas provi. En miei vercoi mi usas quelcfoie voci al Dio. Do, bedaurinde nine havas la demandon de signorino Marie Hankel, sed tiu ci demando certa esis tre trafa, char oni povas compreni ella respondo de Zamenhof che ni diru la grundo della uso della radicoi en Esperanto nestas tiel clara quelcfoie. Char, kion signifas esti internazia? Do, se la uso de voci similas nur, ni diru alla germana uso cae hebrea biblia uso, eble tion estas suffice por accepti gin en la esperanta uso, cae do, Zamenhof diras do, autoroi povas provi cae ni vidu. Se tio compreneble povas esti problema, kai mi pensas che tio estas ancora problema multfoie, char homoi et cleruloi en Esperantujo ne usas corpusoin, textaroin por testi la uson de dubai formoi, sed blinde fidas ie piv, quiu estas trae francesa quel foie, et se gin estas officiale, lau iure, almeno, cae do estas multae problemoi ciam oni devas usi la lingvon ie alta livelo. Cae do, cion fari? Mi ne sias, sed ni devas agnosci tion,
kai concedi che Esperanto ne povas esti vere facila lingvo, kiam oni vidas che la uso estas tiel nestabila. En la altai casoi, ne la ciutagajoi, sed tio estas giusto la problema. Multai signifo campoi ne estas praktike usatai, kai do pro tio estas multai discutoi, ciar la discutoi estas nur teoriai. Por comprenigi min tre clare. En Esperantujo, ne, en la mondo, ne existas hospitaloi kiui parolas Esperanton. Au malsanuleioi, au curaceioi, kai pro tio ni discutas ciu pli bonas diri in Esperanto hospitalo au malsanuleio au curaceio au kion ain. Ciar ne existas la reala vivo de curacistoi kiui curas en tiui locoi normalain homoin ciutage. Do, tio esas exemplo, kiam mi diras che tiu signifo campo ne esas rea en reala uso. Bone, mi esperas che vi povas kun mediti pri tio, kai comprenigi al homoi che cis kiam la uso ne de estas disvastigita en multae normalei campoi della vivo, mia lingvo ancora estos nestabila la uso, kai sen fine discutoi occupos passie multa in homoin. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.